IBANGA SUCCESS AWARD. IBANGA SUCCESS AWARD. Imico n'akaranga. Iyo ndiko mwihiganwa rijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi, umugambi wo gukomeza imico n'akaranga vy'Uburundi witiriwe IBANGA SUCCESS AWARD. Urahamagarira abarundi bose gusidukana n'iyonka bakaza kwiyandikisha ku migwa mikuru y'amakomine yose agize igihugu c'Uburundi mwihiganwa ry'imico n'akaranga vy'Uburundi. Mbega wowe uzi gukana, kubaza canke kuvuza ingoma, umuduri, indonongo, inanga, ikembe, umwironge, inzamba, uruharamba n'ibindi niwe barondera. Mbega wowe uzi kujisha ibirago, inkoko, ibiseke, inderutso, ibivumvu, ibidenga, intaro, inkwavu arizo nganogano, inkangara, ibigara arivyo binyambuga, kubumba inkono, gucura, gukoma impuzu, kubaza ibishushanyo niwe barondera. Mbega wowe uzi kuvuga amazina, ibicuba, kwiyamiriza, imigani, ibitito, ibisokozo, utujajuro, ibihoza arivyo vy'ugumbiro, kuvugira igisabo, kuvugira urusyo, kuvugira isekuro, gukokeza n'ibindi. Iyandikisha niwe barondera. Mbega wowe uzi gutamba umuyebe, agasimbo, intambo y'intore, ugwedengwe, umuhanga, eka n'izindi ntambo zijanye n'imico n'akaranga. Iyandikishe. Muhejeje kwiyandikisha, ababanditse bazoca babatangariza icese ikirangamisi c'ingene amahiganwa azogenda mu makomine yose agize igihugu c'Uburundi. Ayo mahiganwa azobera ku rwego rw'amakomine, abatsinze baje ku rwego rw'intara, hanyuma mu turere arangirize ku rwego rw'igihugu. Abazoba mu bambere bazoshimirwa bishimishije. Iyandikwa mu makomine yose y'Uburundi rizotangura iminsi yose guhera isaha 4 z'agatondo gushika isaha 10 z'umugoroba, kuva ku itariki 16 gushika ku 22 za kuno kwezi uyu mwaka turimwo. IBANGA SUCCESS.